Nam mi ku lɔ jiɛn lɛ tɛɛthɛ. Cir mi ca kɔn bi nyɔk bo̱o̱ni nyɔk. Cɛ jɛ wurɛ Bol ni lät ti jiɛ te lar kɛ Bol Mel wurɛ yiɛ jɛn. Ciɛ jɛn cɛ jɛ lät ruaadɛ. Tɛkɛ ŋuɔ̱t ti nak kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ka̱n ŋa̱c kɛn ŋuɔ̱t ti nak kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ɛ ŋuɔ̱t ti te di kä ŋa̱n ti lar kɛ kɛ. Ka̱n ŋa̱c nuɔ̱ɔ̱r inɔ. Cɛ wee ŋän kuanɛ dhɔŋ guey pɛ cɛ wee ca bul ɛ demɛ duth cɛ wee bi bul duth nɛ ci gat mɛ cär bi raar kiɛ ci nyuur wi̱i̱ kɔam. Jɛn ɛ bi bul i̱ yut duth ɛ bi yut ŋa̱c ɛ. Pekni ba bi mɛr kɛ ka̱a̱cni. Ku nɛɛni Bol Mel cɛ jäl ruaadɛ ɛ la̱r mi ca jiö lätni. Kɔn canɛ li̱eŋ thuk kɛ canɛ go̱o̱r kiɛ la li̱eŋ ni jɛ wal banɛ pa̱r wi̱i̱ ɛ ɣöö nɛ canɛ li̱eŋ pan ɛ ŋu. Banɛ jɛ pa̱r wi̱i̱ go̱o̱r ni mɛ dɔ̱ŋ ɛ nyɔ mi tɛ mi gɔaa mi tuɔɔ. Mi canɛ guiy wandan cɛ mi tuɔɔ banɛ nɛ pan nɛ pan ɛ thia̱k banɛ jɛ pa̱r wi̱i̱ kiɛ ɣöö ŋu nɛ ca la̱r ɣöö ŋu banɛ jɛ pa̱r wi̱i̱. Banɛ käp nɛn i̱ tuɔɔk yom mɔ. Ɛn jɛn tëë kɔn. Ca kɔn la̱r thuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t ɛ nhial dɛŋ nhial. Canɛ jɛ. Thuɔ̱ɔ̱m mi thi thuɔ̱ɔ̱m mi bäl jɛ nyɔ. Ca kɔn la̱r thuɔ̱ɔ̱m nhial dɛŋ nhial. Ca kɔn la̱r thuɔ̱ɔ̱m Emmanuel Jal. Mëë cɛ bi raar ci bi analyze ni gɔaa. Tëëkɛ ja̱ŋ ma kä social media ni cɔalɛ Dɛŋ Aruɛy. Lär kɔn thuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t. Kɛ ja̱ŋ te kɔŋ te ŋuan. Te la̱r kɔn thuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t. Dɛŋ Aruɛy cɛ na jiök ɣän. Ji̱ numni kuɛ Bol duth riɛkdun yɛn ɛ Bol Mel. Bol Mel ya jiök ni lätni la̱r ciɛ jɛn. Cɛ wee riɛkdun nɛn jɛ ni di̱i̱t di te ni nhiaadi. Jɛ ni ŋa̱c ɛmɔ ni thuɔ̱ɔ̱nɔ. Tɛkɛ mi ca gɔ̱r ɛ Gatdet Da̱k. Mëë cä ji̱ pan, ɛn pan, ɛn pan. Cuɛ nyɔn ɛn post di nyɔ, ruacdɛ ɛn cɛ lar. Kä ɛn jɛn ca̱r ɛn cär ɛn ŋä bä. Ɛnɛ. Cɛ, mëë cɛ gɔ̱r cuɛ nhɔ. Then cɛ wee gari, cɛ wee jɛn Kiir pɛlɛ. Cɛ wee nɔ pɛlɛ, bɛ rɔɔdɛ luɔc jɛ. Ɛnɛ. Cɛ rɔ nyɔ wee nɛnɛ, jɛn cɛ Bol Mel jakä ɣöö nɛnɛ ba ŋäth ɛ ram mi jiä mëë lät te jiä. Ɛ jɛn Bol Mel. Canɛ ba Bol Mel ba kulɛ bɛl na diaal ba gui̱i̱c ram mëë lät te jiä ɛ Bol Mel. Kä ci mɔ jɛn. Cɛ rɔ nyɔ wee nɛnɛ cɛ Bol Mel cɛ yu woc. Mi ca gui̱i̱c na cɛ rɔ mɔ jɛn lät te jiä ci lɔc na tɛɛth. Cɛ wani kɛ nööŋ ɛ nyɔ. Mɔ leŋ wunɔ gɔɔyɛ rɔɔdɛ. Ko nɛ cɛ Bol Mel woc. A kuäär cɛ mɔ gɔaa lar. A yɛ nɛ ci li luäŋ. Ɣän guɛy ni kɛ na kap ni thok ɣän ni. Ari. Ar mɔ kui̱ thuk kɛ mɔ te di ni gaar. Kui̱ jɛ ɣöö ti nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ɛ ŋuɔ̱t ti lar kɛ ni mɛ te Gäräŋ ni tekä nä wal. Kumɛ la lat yɛ gaar Bol Mel mëë cɛ jɛ lɛ ruaadɛ. Jiök ni ji̱ jɛ mɛn ɛ ŋuɔ̱t in bi bä lar. Ba i̱ nööŋ, ba i̱ jiök jɛ mɛn ni bi lar. Mi wi̱i̱ wä gɔ̱a̱ŋ ɛn jɛ ni ba i̱ woc. Mi wi̱i̱ lätni dee kui̱. Nööŋ kɛ ji̱ ŋuɔ̱t mi ca gɔ̱rä thi̱n nä wän. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱c kɛ nä gɔaa ti ti nak kɛ yɛ ti. Ciɛ ram kɛl. Mi bia la nɛnɛ, ciɛ ram kɛl. Ɛ system. Ɛ ŋuɔ̱t ti ca rialikä ti nakä kɛ yɛ. Kɔn canɛ kɛ ŋäc. Mi ca raan nööŋ ɛ ram mɔ mi ca jiö lätni lar. Nath Pol Naŋ ti kɔn nä jiök kɛ ni kɛ lar lar. Nath Bol Mel ci na bi waŋ jiök kɛ kɛ lätni lar. Ɛn Uganda di der kɛ wä pär ko lɔrä. Ɛ yio̱w kɛ te jiö wä ni yio̱w kɛ ruadɛ. Ɛnɛ. Cikɛ dee da̱k cɛ rɔ bi nyɔk wen nɛ. Jɛn in Kiir bi raan nööŋ. Ram mä ci ji̱ lät jiäni ŋäc ni wen. Bɛ bi jiö lätni jiä. Jiä kɛ ti dee la̱t jɛn bɛ ram mɔ bɛ kuën thi̱n bɛ jiö lätni. Lätni kɛ. Jɛn bɛ yu tɔ̱ ca bi ŋa̱c na ɣöö jɛn bɛ yu wä jɔɔy ɣöö ram mɔ ni lät ti jiä. Ɛnɛ. Cɛ rɔ nyɔk wen nɛ ɛn jɛn ɛ ca yu gui̱i̱n ɛ jɛ jɛn mëë yɛ Bol Mel no̱o̱ŋ cɛ yu la Bol Mel kɛ Jinub. Cɛ rɔ mɛ Bol Mel cɛ yu tɛɛrɛ Jinub bi liw. Gakɛ dee ni yɛn ɛ naath kään South Sudan däk jɛ ɛn jɛn ɛ waŋkɛ na diaal. Kä ciɛ jɛn. Cɛ rɔ wur mi di̱i̱t kɛnɛ gatdɛ. Cɛ rɔ nyal kɛnɛ man. Nyaadɛ lätni lat rɔ. Gatdɛ lätni lat rɔ bi yu nyuur ci lat rɔ di. Jɛn. Mä kanɛ jɛ ni ŋa̱c mä thuɔ̱k mä riaw kɔn mä ba kɔn lar thuɔ̱k mä canɛ liŋ. Banɛ riŋ kä mi yi tuɔɔk walɛ mä gɔaa. Banɛ mëë pan banɛ par wi̱i̱ nɛ walɛ. Banɛ wä käp nɛni. Kä ŋä nɛɛnɛ ni system. Ciɛ ram kɛl ni nɛɛnɛ. Nɛɛnɛ ni ŋuɔ̱t mi ca la gɔ̱a̱r piny jɛ la lar kɔn ganɛ nɛ ŋuɔ̱t ba raan nööŋ ba jiök guuri mɛmɛ. Guuri jɛ. Ba i̱ bɛ use kɛ wukidɛ bi thuɔ̱k. Ba i̱ luaŋ piny. Bɛ yop bä jɔɔc cär ma ji̱n ni lär kɛn ti jiäk kä ciɛ ji̱n. Cɛ ri nyɔk but denɛ nɛ ɛ gɛ dee da̱k. Cɛ but kari mëë kuanɛ jɛ yu gui ɛ Bol Mel. Kä jɛ ram ɛ ku Bol Mel promote ɛ ŋa? Mëë thany kɛ warɛgani diaal ɛ ŋa? Mucɛ jɛn. Kuanɛ ben Bol Mel nɛ wurɛ wɛ Ugandese kɔ. Ɛnɛ cɛ tɛyari no̱o̱ŋ cɛ riath nhial in cɛ arbiɛni ti di̱t ti jälɛ mäc cɛ no̱o̱ŋ Junub can bä näk ni nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ jɛ bɛ guic ɣä jɛn. Kä ca jiök ɛ wur in di̱i̱t, ca jiök ɛ wur in di̱i̱t lätni la̱tdu. Ɛ nɛɛnɛ jɛ bi la̱t i̱di. Ca ka̱m ɣöö yuuth kɛ yio̱w Junub. Ko̱w ni kɛ naath, ko̱w ni kɛ mäc, yɛn ni kɛ naath mi te ram mi la̱t thuɔ̱ɔ̱ni gua̱a̱th te thi̱n ɔ ba käp ba yiɛn ba naŋ Blue House. Ɛ la̱t dɛɛn ɔ. Ca jiök lätni. Jɛn wanɛ banɛ bi guic cär mä jɛn. Kä ca jiök lätni la̱t. Ti bi la kuäär. Okay, bi la kuäär jɔ lätni la̱t. Cɛ kulɛ lar kä warɛga kä dee Bol Mel kanɛ jɛ ŋa̱c warɛga. Cɛ la lar jɛ la tiɛmɛ jɛ kɔn ɣöö cɛ wee garɛ. Cɛ wee ŋän ti di ɣöö dee ŋäc jiö Salva Kiir lätni la̱t nä naath naŋ yio̱w Junub. Lätni kɛ lär. Kar kä dee ŋäc yu bi luaŋ piny. Dee ŋäc bi luaŋ piny. Kä ɛn lät ti jiääk cikɛ ŋän jiök ŋä te ti lätni kɛ. Cɛ wee ŋän bä daw yɔr. Cɛ wee Ugandese ci ba ŋä luäk kɛ ko̱r bä Kiir yuar mac. Jɛn ɛ ɣöö ca bä mam ni jɛ. Kɛn ɛ ɣöö thilɛ dee inä wen. Cɛ rɔ rialikä dee Ugandese dee juɔc kɛɛl ɛ jɛ. Cɛ bi wee ŋän ma ca caŋ bi cieŋ jiäk mi dee ŋä bä lär kä ɣöö nɛnɛ dee ŋä lät ni lär. Dee kul bä yäŋ ŋän ni lät te jiäk kä cieŋ ŋän kä jiök ŋä te rɔ lätni kɛ kä dee ŋä bä luaŋ piny. Ey, ca bi nhɔk. Ɛn jɛn ɛ ca yu mam. Ca mam. Ku yɛ wä ga̱r jiök ŋä län ti jiä. Kä baŋ yu bi nyɔk luaŋ piny nyɔ. Cɛ rɔ däk kɛɛl ni na. Cɛ rɔ däk kɛɛl ji̱ Junub diaal. Bɛ bi jɔɔc cɛ rɔ ŋän. Kä jɛ ni kuɛy nɛ. Thiec ni rɔ dan. Ɛ liŋ wä riɛkdan. Ji̱n mä la thiec rɔɔdu ji̱ ram ɛ guiy ɛ. Mä la cäri, mä la cäri, mä car thuɔ̱k yɛ ŋän la guiy nän. Nɛy ti kɔn la thiec ŋä kɛ niööŋ ŋän la kuɛy kɛ. Yaŋ ci wala ci bi ŋu ba kä ji̱ käny walɛ. Rɛy Fangak, rɛy Lɔk, rɛy Bentiu. Ciɛ la̱tdä nɔnɔ. La jiön ɛ ŋän cä ɛ ŋäc. Ku tanɛ kɛ jɛ, tanɛ nɛ kɔn diaal lar kɔn kɛ Gattuaŋ thi̱n, Gatluak thi̱n, Nyandɔw thi̱n, kɛ Isaac Gɔw Kui̱rɔy thi̱n, kɛ ŋa. Kɛn diaal nɛy tɔ cä kɛ pal in lar mɔ. Lar kɔn niöth ciɛ mi tuɔɔ in yomɔ. Lar kɛ kɔn kɛn. Ɛ kɛn. Mi la̱tdä ciɛ jɛn la̱t rɔ. Mi tɛk mɛ yɛ ji̱ la̱tdä. Mi cual analysis, kuaŋɔ analyze. Mi tɛk mi kuɛy nɛ liɛŋ. Bä ben, bä bi nyuur. Bä guiy. Ɛn reaction dan tɛɛ di. Kä liɛŋ ni jɛ di. Tanɛ, canɛ yɛ kui̱, kuɛy ni jɛ liɛŋ kɛ liɛŋ ni jɛ agɔa. Bä yu bi raar. Bä kɔn bɛ jiö, jɛ mɛn, jɛ mɛn, jɛ mɛn. Nɛy ti la yuar kä, mi la luɔyɛ, mi ca ŋä jiö raan, ji̱n nɛ guiy jɛ di, yɛ nɛy la yuar kä. Wa ŋä jiö ji̱n nɛ kui̱ lɛ guiy di, ɛn jɛn gua̱ bä ruac thi̱n ɔ. Mä mi ci bakä kɔn walɛ ɣöö ci ŋu bakä di. Ey. Ca lär. La̱tdä, go̱o̱r ni banɛ tekɛ unity. Mi tɛ mi kuey nɛ li̱eŋ, mäni näk kɔn mi kuey nɛ jɛ li̱eŋ kɛ mi pal nɛ jɛ ruëë, mi pal nɛ thuɔ̱ɔ̱r ruëë. Bä kɔn bɛ nyɔk ti̱i̱m ɣöö wuni riɛkdan jɛ mɛn, jɛ mɛn, jɛ mɛn. Kuandan thiec, mi näk kɔn ɛ ram kɛɛl kä Junub, kɛ ŋuɔ̱t ti ya gɔ̱r. System mi ca rialikä, mä jɛ ni nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ba yɛ jiö ca kɛ gɔ̱rä piny. Ɣöö ba mundun mac, ɣöö cakɔ kua̱rkun ti di̱t go̱o̱r kä kumɛ. Yɛn ɛ kac, ɣöö bakɔ nambädun ba jɛ da̱a̱ bɛ kuɛ. Yɛn ɛ kac, kä guic jɛ dee la ram kɛɛl ɔ nɔ lär jɛ mɔ te di. Mi banɛ kɛ pa̱r wi̱i̱, mi banɛ kɛ pa̱r wi̱i̱. Duth bul ni yomɔ ci kuääru liŋɔ, ci nyuur wi̱i̱ kɔamɔ. Mi ba la mɛr kɛ ni ji̱, yomɛ cɛ ba kuääru luny. Lar kɛ jɛ, nä puɔth, ca i̱ puɔth ba kuäärä luny. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn kuäärä bɛ ben raar thik gua̱a̱th mi ba mi naŋ thi̱n ɛ kɛn cäŋ mɔ yakä jɛ mɔ. Thi gua̱a̱m mi ba mi naŋ thi̱n cäŋ daw mac din yua̱a̱r kä jɛ cɛ dee mi lu puɔ̱nydɛ nɛ. No caŋ bi mɛr kɛ ka̱a̱cni kɛn. Ɛn mi dee jɛ nɛɛn ni ca kuäärä luny kɛn. Jɛn bi kul bi ruac. Bi yu bi ko̱o̱k yi kuäärä bi raar ca bi päk ko̱o̱k ca bi kuäärä bi raar. Diŋ mɛt dee garä i̱ dhuaŋ kuäärä nen ca ka̱m raar kɛn. Diŋ na ca mɛn ni. Kä ŋu mä go̱o̱r kä mal ŋu wä kɛ wä ba wal pan ba na wä nyɔ böni kä mɛr kɛ na wä kɛ duɔl kɛ li gar mä cär. Kuɛl ŋu mi wa wä dul kɛ tɔn na bok kɛ nyɔ. Wa bön ɛ ca bä mi bok kɛ nä dee ni a i̱ ɣöö dee te ta̱a̱ bä. Kä ɣöö ca lar kɛn ba mundun ba ca ba kä dhieec kɛ dee mäcni go̱o̱r kä jɛ mun ɛmɔnä. Ca kɔn ca bä tɔ nuɔ̱ɔ̱r tɔ te wanɛ yakɛ go̱o̱r. Ok, ba jɛ luäŋ ɛ macdi ba jɛ ba kɛ bo̱o̱ tɛyari kä bɛ te ma cam ɛ bee kɛ piny. Canɛ jɛ liŋ ɛn thuɔ̱ɔ̱ mɔnä canɛ jɛ liŋ. Banɛ bi gui̱i̱nä.